vbe igie owa uwa o, agbọn uwa gha ma o, ukpo na gha ma ne ima, ukpo na gha ma ne ima, ohanmwẹ gbe ima rhọkpa vbe ukpo na, emwi hia ne ima sobọ mu, ọ gha di ne odẹ, ne ọ khu ima khian, ọ gha de guọgua, ne ọ khu ima khian, ohanmwẹ ọ gha gbe ne ebi o. Eo, Baba, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse. Ha! Epa mu igho mẹ. Afianma wa mu oghian mwẹ. Ah, epa mu igho mẹ o, iye. Afianma fian oghian mwẹ o. Ah, baba ne baba, afianma fian oghian mwẹ. Iye mwẹ. Ọdafẹn mwẹ gele ta. Ọwọ nọ na nu iran na ji sọti ya suẹn asue ni wẹ vbe ukpo na, wa gbọn ma wẹ nẹ. Ọ rhie ọ wa tama mwẹ, ọwọ ọvbokhan mwẹ, ọ wa gbọn ma wẹ nẹ, ọ wa rre uwu Bible. Ọ wẹ anybody na curse Adalakpo, ọ wẹ te ọ wa miẹn oghọghọ, ọ wẹ te ọ wa fe. Ọ wa gbọn ma wẹ nẹ, ọ wẹ congratulation. Erriọ ọ wa tama mwẹ, true to God. Epa o, wa ya wẹ ẹse o. Epa bless mwẹ o. Enikaro ọghe otọ nẹ do o. Wa wẹ ẹse vbene uwa ya rhie ọre mẹ o. Ee, iye mwẹ, iye mwẹ, gu mwẹ tie epa ne uwa danmwehọ. I ma rẹn igho ne ọ re khin. Iye mwẹ, afianma wa mu oghian mwẹ. Afianma wa mu oghian mwẹ o, I ma rẹn vbene a khian rẹn. Epa, I ma rẹn o, afianma mu oghian mwẹ. Iye mwẹ o, ọ khẹ ya wa kuọ. Ya wa kuọ o. I ma miẹn egbe nọ na dẹ o. Ọna vbe wẹ Mummy Ijore a khuẹ. Ọna vbe wẹ Mummy Ijore next week. Under 5 minutes nọ o. Iye ra mwẹ o. Iye ra mwẹ o. Emwa rhia ne uwa khian, wa worry o. Emwa tie ẹbọ ne uwa, wa worry o. Ukparọ o, Osanobua gele ya vbene ọ kha vbe ebe ne ọ wan ẹmwata nọ o. Epa rhie ẹfe mẹ o, epa mu igho mẹ vbe ẹvbo ebo o. I ma rẹn igho vbe Ẹdo vbe mu igho ne ọmwa vbe isi o. Ebo ọkpa e mu igho mẹ o, wa gu mwẹ ghọghọ o. Wa gu mwẹ ghọghọ o. Wa gu mwẹ ghọghọ o. Enikaro mwẹ o. Idia mwẹ o. Uwẹ ẹse o, emọta mwẹ. Wa gu mwẹ ghọghọ o. Wa gu mwẹ ghọghọ o. I ma miẹn egbe na dẹ. Ah, ra mwẹ isa o. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ o. Enikaro gha tọ kpẹre isẹ, idia mwẹ ne iye mwẹ, ke obọ ne iran je wẹ rre o. Ọmọ ma ghi gbe mwẹ o, idia mwẹ. Emọta ne ọ ka wẹ ke ọba o, ke obọ ne iran je uwa rre o, ọmọ ma ghi gbe mwẹ. Iye mwẹ ne iye mwẹ o, ke obọ ne iran je uwa rre o, ọmọ ma ghi gbe mwẹ o. Ekhue mu evba ya ni khu mwẹ khian. Ah. O Osanobua, iye mwẹ, I ma miẹn egbe na dẹ. Ah. Ah. U gha go sase, Osanobua bless wẹ. Ah, ẹghẹ unu agbọn, unu agbọn i sẹtin de kpa wẹ jọ. Unu agbọn i sẹtin de ọkpa wẹ jọ. Emwi ne agbọn ta lele wẹ i sẹtin de gbe odẹ. Epa miẹn emwi ya na. Epa na gberra iran, ọ na do bless mwẹ. Ọ miẹn iran ya, ọ miẹn iran ya vbe adanea, but ọ ma lele ọnii. Ah, rhunmwuda wẹ, emwa ya ni bẹghe odẹ, a rẹn ọmwa ne ọ ru emwi ẹmwata, a rẹn ọmwa ne ọ la erhunmwu ne emwa, a rẹn ọmwa ne a Osanobua. Idia mwẹ o, iyọba ne iye mwẹ o, wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Ah, iye. A te mẹ vbe video call, wa te mẹ vbe video call. Wa wa gu mi aghọghọ. Igho rẹ rẹ pa sẹ mu gu mẹ. Epa mu igho mẹ, ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo mu igho mẹ. Hello, God bless you. Osatin, wọ vbe je mẹ. No. So, Italy wẹ je, abi France wẹ je? I wa rre Italy, rre kenu je ba. Irọkpọ wa wẹ. I wa rọkpọ Italy ba, irọkpọ kenu je. Ka uwẹ na miẹn egbe. Mẹ rọkpọ wa wẹ ba ni, uwẹ wẹ na miẹn egbe a. Okay, mẹ rọ da wẹ church nọ kwa ẹ. Okay, wẹ rọ da wẹ church. But ime ko wa mi adọ kẹkẹ ni mu taxi, taxi a miẹn mẹ 40 euro, wa sa vbe a rre. Igho problem. Okay, igho problem, wa rhie mẹ. Ya miẹn je ni. Imẹ lele uwẹ rri, ima ma rhie owa wẹ ya ire. Wẹ to bu wa igho ma wa ma wẹ ti, wẹ to bu igho wẹ to bu wa ki, ama ti mi anga, ama mi, mẹ to mẹ khian wẹ gbe igho nu wẹ, ẹ to bun gbe gbe. Igho mẹ to bi mẹ khin. Ẹhẹn. Wa rhie igho mẹ, igho a bun gbe. Na wa iwe ni do wu nana, wa ẹ wu rhie igho mẹ, vbene oni wa fi sẹ na, uwẹ ni wa la wo ni bu wẹ a dee. La, ẹ gu, wọja mẹ khian vi so, ne gbe gbọ rẹ la ọ. Ah, abi obi kpo wa, obi kpo jere ọ. Ah? Iwe ta, obi, ugwa obi kpo gbaru ugwa nu wẹ na, zọlọ wọn to tọ na. O, mẹ ma zọlọ wọ ta na, bia zọlọ wọ ta bai. Iwe ya la wo ni bu wa de, uwu rọkpe church, abi? Osabọ mudia nu gbe wẹ ra pọn tẹlẹ. Na ẹ nọ wọn ta pe, Osabọ mudia nu. Yo. Ma, unu a wa si we agbe vbe bai. Mẹ ra wa si na pe. Mẹ ro da we si, mẹ te ke, o mẹ te ke, ni mẹ, o mẹ, o ka pa lo je wo do ni. Mẹ, biebe, nobody no kill me. Na we, mẹ do kia gbera, na we, ya bo nu wo, o lo wo kia we, because we mẹ je, bo pa ro no, ti lo mẹ. Ina we, ime na we pe na call number we o. O, mẹ lu ẹbo no kpia na. Ya ghe gu lu ẹbo nu ẹ. Ẹ mẹ tara. Iyan we lu ẹ ye perfume we ya. O, a te ni, abi wẹ ma unsa. Ọmwa na unsa gua kẹ wẹ ta lu ẹbo. Ija, egbe we ki mẹ sa ni we, we. A le ru na do, na si aje ma me bi on. Oni yo pa na, oni a e ni ẹbo, ma me bi on different ni ẹbo. Mẹ rre church, rre church, rre Caritas. Okay, wẹ mudia ye Caritas va. Ọma na de ni je jaka. Ide o. Ọma de. But wa mu mi a rre restaurant o. Ọma, ya wẹ ni ita mo te, no die, no die ne, no send ivo kere gbọn. Because wa me gbe me, me ke me ya ri ba e. Problem, no problem, no. Wa de ba me o. Ìwọ sà wẹ ṣe ìmọ̀ ẹ̀wẹ̀ ẹ̀gbọ́n. Okay. Oko. Ka ọma. Ide o, 5 minutes. Ide na tie pa. Ide na tie pa o, ne pa tobọ eti ni go nọ rie your account. Ba, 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 ba. Black boy. Black boy. Akhe me bo da we Caritas. Ide. Epa wẹ mu call wẹ. Epa ma ive mu phone. Hello. Hello. Hello, Epa. Hey, princess. Epa, ghe mẹ vbe iguẹ. Ghe mẹ vbe iguẹ, baba. Uwẹ se, baba, uwẹ se. Uwẹ se. Ive double, ive double. Una were gbe vbe double, Epa. Igho nu wẹ i ka ta wẹ ghi do rhie rre. Epa, ghe mẹ vbe iguẹ, lovbiẹ nuẹn, baba. Uwẹ se. No, no, no. You don't have to do that. Vbe iguẹ ne Osanobua, you don't have to do that because Wey get na wey 100,000, I surprise. Ah. Usaba we surprise. He win 200,000. Yeah, we make it to 250,000. Una wan make it 250,000 under 5 minutes. Yes, of course. Yo, wese Baba. Abeg, I want the whole world to pray for this our father. He promised about 4 days. About the look at the 200,000 may. 4 days ago. Yeah, 4 days ago. 4 days ago, he dashed me 200,000. Today, he said he want to bless me with 200,000. When he want send the money, he make am to 250,000. Make una help me bless Epa, wherever you are. Okay? Prayers. Just prayers. Just prayers. If you wish Epa good, good will always be your portion. If you pray good prayer to Epa, the same prayer return back to you in the name of Jesus. Amen. Epa ekponu keri go re egbe regbe Israel. Amen. Wese Baba. Wese. Amen. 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 Just keep it. Epa obie meba mo pa we ni mo khuo ne na wo wu gwa lo khuo. I don't want any contact anymore. I block it. Please don't give my number to any, because insult, a lot of things near me is enough. It's totally enough. You know, a German way is that, that is genug. Ich habe meine Schnauze voll. Ich habe meine Schnauze voll. That means it's enough. It's enough. I don't want that bullshit anymore. Iguala. Eyo, wese Baba. And I've already set my mind on a woman, but I don't want to repeat that. But a time will come. If you not work out fine, that woman will give her testimony too. That's all. I don't want to say anything because we got one day, you know, where women, I need 100 women or 50 women or things. Let me tell you something, Princess. You know, there are some guys even call me. I don't want to say people name. Yeah, me re this social media. You know, Epa, forget yeah, ni make noise with social media. Any level now. Na man, yeah, any level. I really appreciate. I appreciate what you're doing. No, wait, yes, you. Okan ko salogwa. Eri we se here. Ya we se here. Italaje via in Nigeria. Ibi we se in everybody, but I keep it to myself. Because, Osabua, Oma ke arijo bore. Osabua, Osabua giomana. Ọmọ agbọn Osalobua giere Epa. Uwa surprise me ba kotana. Ije. Esu, esu akia we mi dan. Ọmọ agbọn we giere. Ọmọ agbọn we giere, ẹ ma ta no, wa da me yo. Your best friend can be your worst enemy. Of course. Be very careful. If you do, oh, let me use the opportunity to create some people. If you do, waru enwan. Ata we my gbane to. But now, in the modern day, okay, you know, my body man. The man unite. The mega criticize the man. The mega rubi man. The mega warner. So we have to unite. Wage ni bi Edo, ibi Igbo, ibi Esan, ibi Yoruba. Ogi man, ibi Edo na do too much igbe. Awa when la de ibi Edo a comment, if man ibi Edo man won gbe o. But whatsoever, ni ma feel real with ye. Ni ma we me gbi ma. Ni ma ri Yoruba ne gbi ma. One love, one love, one love is the biggest thing in life because ena mule de gberi eni ero Yoruba kan eno. Eno, ena muri ai mi re ro pa. Why, you know, why criticize him, man? Why judge no man? Anybody no want to help. Why will he help in any man? He marry na to survive. Anyway, gbebo mi oko. Ebo na agbe mi oko. Ebo mana gboya hin. Esagi no ri ma gbe. O be ri ni agbe. Ebo ze. He marry na. Iya kwen airplane. Iya kwen mi ya fefe. Ebo aguta we. Ebo ikwe plane ifo ne. Iya na we aircraft. Okay. But Africa ikwen na we witchcraft. Witchcraft. Ebo kwen we aircraft. Iya we mi agbon. Wa mi emo na biele wanania. They produce a lot of things. Wa mi we it was up na internet imagine. Ebo create, man Africa create. There are some Africa people here only are destroy. Here only are zagawa. But it's not fair. Ni ma go ba dole doyi. Me na je Nigeria keke na, i to give ne, e to je. Even 12 o'clock, 1 o'clock, 2 o'clock, i can have a song. They said, I will send you my video in ya can have a song. You never stand the Ring Road. E will not let room. Okay. 2 o'clock if I so. Okay. Alone. Because my mind is free. Edo mane, the man got lene do, the man unite, especially if you do what down here. E na be mu ko na be do, we, mi ati e yige, this, Evan Igba, no Igba oge do na ge, vigilante. Vigilante. Yes, ni ma support ya. Ni ma support ya. They are doing their best. But a government of pay ni ya na abi? Yeah, I don't know about that. I don't know anything about that. So, ni ma support ya na mi we, ni ma can stand, ni ma go back to le do, she, they do it muse, muse. Edo ni, ya ka ma we, ihu, o inyawa, no mo sise, emi ya fe, fe, fe. Vedo, wa da me ona. Owo wo inyawa no mo sise wo tornado. Yes, a o me so. Uga mi we so ni wo mu gbo. No matter what, we must support our women. Don't to bring our women down. We have to have respect for our Ijo Bima. Because agbona, ya we ekina lala jenge ala juwa. But agbona ijena, we ekina lala jenge la, eke la juwa. E my so leva ni juwa, in the sense where, una rigo ku, una fi ku wajo, e girlfriend won kin o, ona kin o, umwe igo, wa rio, wa we. You are very intelligent, but okiki, ode, ivieto, wa zobo, baby, dan, emi dan, eme, emi dan, eme, emi si o me, emi dan, ode, ọmọ na affect you, a more generation to generation. Oh, here, that is all I got to say. What's it? He said, but one thing, princess, I call you a princess. I cannot call you my madam or lady or something. I keep that respect. So, my family, maybe I have a connection with God. Maybe I really give it God, but I'm just waiting the time to come. Also, Princess Iyoro, I really respect you. Wese Baba. Wese Betene na Wese. I appreciate you. Wese Baba. We, even after we, e fake, you know, you can't say they were 200,000. E fake, ba, inya, we fake, o. Anybody know we fake, no, we get jealous, all go, 'cause some men soon die, then I be around. So no matter what people are saying, when say they are watching program, people are, we might not criticize it, we might, let's join together. The might make we might to be a union, to be one, to love each and other. No, let us love ourselves. Let us leave this hatred. We love ourselves. Please, if you do allow, if you go to meno guana, obviously, sesi, edika talo, eri awo na, 200 women amwe Korea. But I just said it because, ikmo sa obo awe, omo no gwali yoboni, omio ene. On, we no ya mio, iyari e lawa. Me igwalo kwowe, iyari e lawa. Iyari e lawa. Everybody will see it. Ebi ya kan robo, iya igwali ge, I don't need any. I, epa ugwu ya ya, uwe ichizo kpanu amare ibo. Ti ya amare, ichuze ene. Ichuze ene because Princess, you know, ya gume kwa. You know, igwe other women si kwa, but she's totally different. Okay. We know ya gwa. We know ya respect me. Not we know ya gwa. Otani ano, we know ya reply me. Okay. Everything. I saw, he just a video call. He beg apartment. He beg apartment. We know ya live here. Okay. Everything. I'm satisfied. Ewe, igwa logo ni here, but you know what, changing my mind. Now, but I want to do it for this woman. Because Osabwa we, Ogemeri, Wey to choose somebody wey ni ri Yoruba ni ne. Ya ri Yoruba ni ne, I'm cancel am. Me gi re a matter of wey ni bielo ko, ni bielo mo we, ni ri okwo we, ni de gbe. No, I don't want to do that anymore. Enough is enough. I want to close this chapter. Mapa, we se o. Anymore. We se. I don't want any woman number anymore. No, I've just closed up. Princess Yuri. Ko we se wa to o, we se baba. God continue to bless you. Amen. I need a prayer, prayer, prayer for you, for everybody. Epa sona emi awa nerun we. Cause emi we wa do una opologbe. Mi awa nerun we pa. Ya is sending me we gwe ni na tie me. Oh, mapa. Oh, ma. You put that prayer in your own self. Okay. God bless you. Baba yo, we se baba, we se. God bless all your members. Amen. Okay, bye bye. Bye bye, we se. Atuko wa bege me nita. Ina we epa na, uwinya yo ga fall in love. O ma ni no gwa no gwa, epa wa fall in love wa. Di, wa me de epa mama re. A de pa no time ye me ni ejoko ya o. Me we, o me mi egbo ko no gwa lo. Eri o be je ni mani ko. Ma gbe ma me ni ma jo pe ya o. Because me me di nu like o si enu ka mi ya fi oboju wa o. Ma baby no time, but epa fall in love in. O we no ya gwa. Ye tie be video call. E beg o wa ge. We no ya ye me me gbe very ode wa. Epa amare he. Sister me, ma beg we good name is better than rich name. There are many women in Yemi Okpia Bariana Riawe. Forget. No matter you go no Riawe. No matter a passport in Yemi Oku, Yemi Odo. They are not worth to marry. Thousands of our women. Tiya wa luku deti. Je owaniyaje. Iya be mi okpi okpa no mu ya yowa. E mata wata mu wana. And if you mingle with those kind of people, uru di ya kpa yowa, don't worry. Iya to bi ya kose gbinya we, they can never stay with a man. The way they talk, the way they behave. How can a woman go dey behave like a man? So if you be woman, una behave as like a man, there is no man on this earth that can marry you. If you like, have the highest height. Wo wo itan so we gbagbagba. Una ame karate kpia. Umana mo bueri oto, there is no man. Even the poor man. No, he poor sebotagbona ye marry we. Emu. So, eri ikpie ni, ikpie so eje. There are many of our men that will never marry. No woman can stay with them. Na born born woman go dey born for them. They can never get a woman because of their character, because of the way they behave. They talk like a woman. Any man that behave like a woman, that talk like a woman, he can never get a wife. Because you are already a woman. So there is no woman that can marry you. If you like, get a hotel. If you like, get the highest house. Okwo kparo no to take we wa brother. No matter how you dress rich, no matter how you talk rich, if you get a character of a woman, you are gone. No even cry say, upon all, and there's not be by spending money. We are not talking about money. We are talking about your behavior. How you behave, how you talk like a woman. If you carry matter, you wear were, uga nyenyoe, okwo nyenyene okpia. Uga nyenyoe, any small thing, Eloije, any small thing, sister, there is no woman or ti be a character ni. If you like, afie limousine. If you like, I receive 10,000 euro in a month. There is no woman. Iya wa bi ene ni yekpa. Iya aja we ya mi ebe ni yekpa. Iya aja we ya bi omeha ni yekpa. Truth. Go and mark today's date. This message is 50-50. When o regbi kpi, o regbi ko. On a home problem. After una go come say woman no good. How can a man get a woman character? Then you accept a woman to live with you when you have the spirit of a woman. After una come dey spoil women, they go for street. Ikwe ma, especially yani kwa ve we boniro. Ikwe we boy ma, ikwe we bo wa owa. Eri kwo wona. When ame a character okwo. Okwo ga lebe anu gweri eni ege sokpo wa tobo we ya lebe ki. Ige ba uri yo ku obo, wo tobo we jeki. Wo tobo we je supermarket. Obo ka we we igo mini tobo me ya de mi we e o. Igo na ya ke Maggi tu won e. Igo na ya ke kilo tomatoes tu won e. Everything you behave like a woman. Wa me yo mere, okpia ve me a. Okhuo, me ma mi era me me one day. Wa me, okhuo o me. The way time I will always wa me we menya. O we sorry egwi. But many of our me ya me. Ya me yo mere. Ya we gia, okpia te we gia. Eri ma, eri eme la the next day. Oro ri tentu. Okpia no kpia je me no dere. But many of una, te ya ri je me no dere. So please, my people, if you know you have a woman character, just cancel woman for your wife, for your life. If you know you have a man character, forget husband. No husband for you. Oh, wa dori, oh, wa sansan, we sansan, wa be drop you, we. Oh, wa be ri, oh, we go that minute to marry, oh, wa, oh, we problem ire. Iri ya ya si why. Okay, 1 week to marriage. Eri ewe, oh, ko mi ewe go, igo nu koko, wa ya demila, nu gu te koko, you we, de 5,000 or 2,000, oh, ko emi ewe, oh, mo e sorry. Eko egu etala dia. So there is no man or you no me character kpia. Ogbe many single mother today. Two children, two father. Three children, three father. Four children, four father. No girl. And those people, they never even reach 35 years. They don born for three men because they have a character of a man. The way they talk. Iya what that for argue any then boy so God do e. He do like she go do like say she know everything. She know more than her husband. Which they are not stay cook where they bunny. Mena re do tu wo viji mena re gboni ya ri bude ne no pa. Brother we no pa. Uma mi we ya happy we. Agbe me ye matter. Hello, God bless you. Oh, my way. Hello? Ko je, je ne, irasadi, lao. De, me tere ne, me mami we. Oko. Ah, mere na, e kavasi we ma ina je wa jaka. Ima bege we. Wa jaka. Ina je wa jaka no think. Itere, o wa me ma re gbe bana. Me tere ne, ma biye we na we re gbe aju o wa. La wo wo ye. La call me de ono me me kina kini we je. Call me. Me suwo wa ne, oni la no we. We are wa ma me gbe ba kwe. Oni la wo we. Oni la no we. 'Cause me ma te wa, ima gbe cover, ina gbe ibate summer. Eti we be call me, we get kini je o wa je. La wo go la. Akwe ma mi egbe. Me te be oni te mi we shari ma wa be ri emi ne degbe. But akwe. La wo wo ru to solo bo la idigwe oto la o. O, edigwe, wa idigwe. Akwe ma mi egbe akwe. Me, ma na mi egbe wa akwe re, me lo bi ba, me lo bi, me do lo bi yo wa. Gbe kini me je. Ilele wa ri wa na bi e tu mu me ri ote. Gbe ti me mo wa. Gbe e ko me ta mi wa mu ni ma. Me, o ga me mo wa. Ito me ti ro ya gbe ma wa. I, u mo wa. O ga me mo wa o. Boss ye yi. Government, o go government me ije for now. Government ti, na be ya ju re jo no. Ya be na ge ba. Ta me awe be. Imuna ni ya ri me ji. O mu me. O se. We bi a neru na ni a make na re mo wa no. E prayer point o gi jore wa no Paris. Bi a we ni a make na re mo wa no. Ya be ri e Benue. E me wa o yan help me. Oko. Wọ́n wà náà kọ́lé wẹ̀. Ẹ o. Ẹ ti sanu mo pọ ọgùn ẹ̀gbọ́n ní prayer point ọgùn. Okay, ẹ sisa. Ẹ sọjà kù ẹ̀gbọ́n à. Iye ọmọ mi na o we prayer point na. O ma ijore wa no Paris. Ẹ sọjà yẹn wọ́n sọ. Ẹ sọjà. Wa bẹbẹge. Ọwọ sisa yẹn ki. Ẹ sisa ki na gebe nu ri oja ẹ. Ọma ki otu kpa ma wẹ na. O bẹge e. Abeg no sunu. Ite we ni gebe no ta. Ne no ya ju nu zame baba na. Oga e gbe no were gbe ko. O were gbe ko. So ye ma mi egbe Paris no ba ye wa tie. Aga mu wa ga isi Morocco, wa ga inwanyo, wa wete Mommy Jore gete, ima onire freedom wa. Wa we ma onire freedom wa. We no Italy, ma ege no be Paris u die. Wa we go game your pa. We are one of our prayer point eziza yeki. Eziza weki.